Республикаса шылада-драма театр дасьтіс премьера. Труппа пуктіс Николай Щукинлӧн «Дачникъяс» пьеса кузя водевиль-теш. Постановка бӧрйисны асьныс видзӧдысьяс. Колян воын театр котыртіс «Эскиз новой пьесы» проект. Артистъяс нуӧдісны восьса репетицияяс, на бӧрын видзӧдысьяс бӧрйисны медкажитчана. Артистъяскӧд аддзысьліс Виктория Размыслова. Сцена вылын дача да олысьяс, кодъясӧс позьӧ аддзыны и талун кардорса сиктъясын. Тайӧ пьесалӧн персонажъяскӧд пыр артмӧны серӧмбана лоӧмторъяс. Ӧти лунӧ Лука мӧвпыштіс пӧръявны вежӧгтысь суседӧс. Горш Никанорлы шуис, мый сылӧн помидоръяс гӧрдӧдісны нин. А збыль вылас Лукалӧн нылыс мавтіс сійӧс гӧрд краскаӧн, медым гижны натюрморт. Мортыс сійӧ зэв бережливӧй, ставсӧ гортӧ вайӧ, ну, катша моз. Коймӧд дача нин стрӧитӧ, дача стрӧитас, вузалас. Вот тайӧ нин сылӧн коймӧд. И сійӧ сэтшӧм ушлӧй морт, мый ставыс, мый лёка куйлӧ стрӧйбаяс дорын, свалка вылын, ну, быд дорсьыс, суседъяс ордысь, ставсӧ гортӧ кыскӧ. Сьылӧм йӧктӧмъяса серамбана тешын петкӧдчӧны олӧм йылысь мӧвпъяс. Пьеса гижысь восьтӧ челядь да бать-мам костын ладмӧдчӧм. Спектакльын йитчӧны ӧта-мӧд бӧрся олысь куим кӧлена. Ми ещӧ важ поколениеыс, ми уджалам мыйкӧ век, вот, дача вылын ӧксьӧм да мый да. А ӧнія томъяс сӧмын дача вылӧ волӧны шойччыштны ещӧ. Елена Чувьюрова, коді ворсӧ Раяӧс, ассьыс персонажӧс ёна радейтӧ. Сылӧн героиня том, мича да кужӧ сибӧдчыны быд морт дорӧ. Мамлӧн кувсьӧм бӧрын сійӧ вайӧдӧ батьӧс кардорӧ матӧджык, дача вылӧ. Артистка пасйӧ, мый чужан сиктъясысь мунны оз ков, найӧс колӧ сӧвмӧдны. Сиктъясыс миян ведь, ну, пӧрысьӧдз нин в основном олӧны. И мен кажитчӧ, вот хотя бы тайӧн спектакльнас кыдзкӧ ышӧдыштны йӧзсӧ, мый муыс сійӧ тэнад вердысьыд и быдтысьыд, и водзӧ вылӧ кутшӧмкӧ мӧвпъяс кутысьыд. Комедиялӧн премьера лоас март 31-ӧд да апрель медводдза лунӧ. Ӧтлаасяс тешлункӧд. Ӧта-мӧд вылын шмонитӧм, кыпыд сьыланкывъяс да кокньыд ворсӧм долыдасны челядь да верстьӧясӧс. Виктория Размыслова, Владимир Холобурский, Вести Коми.